Lolekia come talk say, na Dion Osagie invite am. He go because of Dion Osagie. Una remember say that period, Lolekia come dey hype Dion Osagie. But the video of Lolekia wey me see this morning, wey she do, e be like say na yesterday she do am. She come dey talk say she no go there because of Dion o. She no like Dion o. She no like Dion. Na because of Sisi Ekia wahala, Sisi Ekia. Na because of that one, na she go. But this one na Lolekia, wey e come dey follow Dion Osagie dey play for the party, wey e dey follow am dey snap picture. Even after they came back, wey e come dey hype Dion, wey be say some kind saga come happen, wey e come dey defend Dion, e come dey say Dion is a nice person. Abeg, una no forget o, Lolekia, when dem wan do that reunion for Spain, una know say Dion Osagie share invitation to many people, to many presenters. Na so e still take share invitation go give Lolekia. Lolekia wan come dey talk for video wey she do yesterday. She say no be because of Dion she go, na because of Sisi Ekia, na she go the reunion. My people, when I see the way Lolekia dey bash Dion Osagie for her video today, this one na Lolekia wey go Dion Osagie reunion for Spain. After they even come back from that reunion, na so Lolekia dey hype Dion Osagie. E come show now say, you know say where that wahala come out, where all of us come dey talk say, ah, not because of, because we know say Lolekia no like Dion Osagie. Why Dion Osagie, Lolekia come ready all the way from UK, come go Spain? As Dion Osagie invite am. E don obvious now. Because when me see as Lolekia take dey bash Dion Osagie, e really dey obvious say Lolekia no really go there because of Dion Osagie, my people. Lolekia no really go that reunion because of say he wan just do am because say Dion Osagie invite am. No, Lolekia went to that reunion because of Maleke Gbola. Lolekia went to, because according to the video wey she do yesterday, she say she no like Dion Osagie o. She no like Dion Osagie. But person wey you no like, she invite you, he invite you for reunion, and you go dey snap picture. Una go dey do pool party, dey do this one. Now, Lolekia say, no, not because of Osadion e go. Na true she talk o, no be really because of Osadion, no be she go that reunion. Because Lolekia, all of us know say Lolekia no like Dion Osagie. No be because of Osadion e go, and no be because of Sisi Ekia she go. Lolekia went to that reunion because Maleke was going to be there as well. Lolekia went to that reunion because of Maleke Gbola. That was how, or that was the reason she disappeared for 7 hours. Go fuck where Maleke go fuck her for hotel. One of Dion Osagie friend, wey dem for dey run, wey dem dey run the foundation, gba, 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 together. That one don comment to my people. That one say, ah, Lolekia, if you just talk, the video her and her friend, even they say Dion Osagie, because all of them share am. Dion Osagie fuck Sisi for the reunion. Why Lolekia vanish with Maleke? It's really very obvious say Lolekia no go that reunion because of Dion Osagie o. Because he no like Dion Osagie, na true, he no like am. She was just pretending after they came back, say, yes, Dion, he invited me, and then, now, he said no be Dion invite her again, say na Sisi Ekia invite her. My people, it is very obvious say Lolekia no go that reunion because of Dion Osagie. Lolekia go that reunion because of Maleke. Na im make am when she reach there, she vanish comot for that reunion. She vanish comot for inside the party. She follow Maleke go hotel. After they don fuck, after 7 hours, Maleke don destroy Duduvaga Akpekus. Na they come take come back to the reunion. Una see am say this truth, eh, I talk am. I talk am that time. I say this thing, eh, e go unfold o. I say Lolekia, all the things wey I dey talk so, if na lie, if na lie, because do you know why? Lolekia and Maleke, they dated in Nigeria so many years ago. After they don date, after Lolekia don still enter abroad, Lolekia still dey open kpekus for Maleke. They still dey chat, they dey write. So because this, when this reunion come, when Dion Osagie invite am, Lolekia saw it as an opportunity to go kalo Maleke gbola. It is very obvious say Lolekia went to that reunion because of Maleke gbola. Because if I cannot imagine, Lolekia do video yesterday, dey tell say he no go there because of Dion Osagie. Yes, you no go there because of Dion Osagie because you no like Dion Osagie. Una remember say when Lolekia go that reunion, after they come back, Lolekia was hyping Dion Osagie, and you no like am. It is very obvious say Lolekia no go there because of Dion. Lolekia go that reunion because of gbola. Which gbola? Maleke gbola. Na make am disappear for good 7 hours. The whole thing don dey come out o. E don dey come out o. And for the Sisi Ekia, Sisi Ekia, na laptop na I buy o. Laptop. They say, "Oya Ewekia, Oya Ewekia." Na even gift. I never even know this person that time. We never even, I just dash am. I just take am do gift for am for birthday. For you, Sisi Ekia, you don use whether na 100 million, whether na 300 million, you don take am take do Ekia. Look at you. I talk am say na I dey like una. Na I make Osadion head no gree correct again. All this una, see all this useless single mother, no, and agbongbene isi osa. Useless single mother wey go come out, they dey do na pole dem for dey dance for UK o. Pole, the come use work take cover face say I dey work. Most of them na pole dem for dey dance for UK. Na pole dem for dey dance for UK. You see this Sisi Ekia so, wey dem dey talk am now say, Lolekia no so, they talk say, Sisi Ekia, he just know Dion Osagie before the reunion. He never too tey. Na lie o. Sisi don dey fuck Dion, even when Dion and Winnie dey. Sisi dey among the Ije Lekute wey use kpekus take spoil Osadion, wey this Osadion no come, he no come know where he dey. He let them use kpekus take take am comot from his young wife hand. Sisi and Osadion, Sisi don dey, na Sisi dey open kpekus for Osadion. Osadion don dey blow Sisi like so many years ago. Na Sisi dey use her body take dey beg Osadion. Sisi even went to the, I come tell una story. Sisi went to the extent of calling Osadion mama. Dey tell am say, "Osadion, he wa love eh, he wa marry eh." Na Sisi go dey beg Osadion mama, make he help am advise him pikin say he wan marry am. Sisi, you wey be 60 something years old, you wan marry Osadion wey never even reach. Osadion should be 40 now or 38. No, 38 years. Osadion wey be 38 years, you wey be 65 years, you wan use kpekus marry am. But ona so obo, how come? Now, you dey talk say, Osadion, wey no fit, wife no stay for a hand, young wife no fit stay for a hand. Na you wey be nene me, na you wan come, gay. So now you know say young wife no fit stay for your hand because of your character. After una don use una kpekus, una don use am take blindfold am, wey una take scatter im marriage. Wey una take scatter am, wana ya hin neke be no be agwa. God say foundation, na take home here, wey dem dey hear for everywhere. E come turn to, it's a foundation today. E come turn to it's a foundation because of all this heavy, heavy kpekus wey una wan take deceive Osadion. So, you know now say, Osadion no fit, he could not, as in, settle down with a young girl like Winifred. So you can't believe say na you of 65 years, Osadion wey dey 38 years, na you you wan come settle down for. Nigo we gbu ever gbo. If you cry, come out again. Ma ye okpo social media now. If a bodla we gbe, owo eni agile bully e yo wa, ogun ogbo mo nu bi eni a. SCC, ogun ogbishu we. SCC no ye kia. O ye ke Dion Osagie. Wana wa du ke Dion Osagie, wana du e, wana mi emi ni e. Enwini na so, so, so. Ana mi wo, o yo kan ni be no to ese ni a, she small rich. 2 years, she no go see her husband gbola for her. How much more say she wan put am for kpekus? How much more say she wan coin am? So tey if Dion even go Nigeria sef, go see the girl, Dion, you go just only give am for 1 second. He no go belleful the girl. Dion no go give am again. Now, Dion come dey, he come dey deposit sperm wey he supposed to take born. Sperm wey Dion Osagie supposed to take give Winnie belle, we come dey deposit am for Ahe Fita. He come dey donate am for una kpekus. Una kpekus wey be say he no go ever bring pikin again. Sisi Ekia born only one pikin. They cut her womb throw away. Sisi Ekia, you no fear. You come say Osadion, everybody dey talk say, "Omaye be, Omaye try, no settle down, make e born." You come say now you wan come go use your deceive womb wey you no get womb again. After you don cut your womb, after the one pikin wey e be sickle cell wey you born. You come say na that womb you wan come take go deceive Osadion, say you go born for am. If na you, you go gree? You see that 300 million, nine million, 100 million, wey you say you give Osadion, you take am do business. Ah, wa bera wa be your one boy. Eh? Which business you follow am do? Ekia business. How e come be say you wey your business partner, according to you, you give am money, una take am do business. How come say your business partner, you wan make marry you? You come dey do vagara, you come dey open your white big kpekus for am make e dey do. You come dey do vagara. Your business partner so tey you go tell him mama say make him mama dey follow you dey pray put. Make Osadion no look another woman again, make for marry you. You wan use your white kpekus take do Osadion you over. You no know say Osadion wise. Now he don tell una say he is a wise guy. Oh, why you why? Because he know say he ain't wa he ain't you why you e de de wa he de de. Imagine a 65 years old woman wey wan use money take find small pikin of 38 years. You say you wan marry Osadion. Now you dey cry come and say na so business, a business partner no you ugbe ovagbon. That your 100 million or whatsoever. Uya we kill Osadion. Because you go fit pay for the sperm wey Osadion donate for your kpekus. Whoever no even your money, your kpekus wey no dey bring water again. Your kpekus wey no fit born again. Na only one pikin you born, they cut the womb, they carry am throw away. Now you no fear. One man worry, man no good boy. Say, make Osadion give you your money. Oh, Jamona, come on, come drag money. Come draw money. Mo Lolekia. Carry Lolekia. What you call am? Maleke side chick. Carry am come out. Mo na come draw money. Ni ba bo fie kun le lo Cecilia, Priscilla, ATS, Sisi no. Sisi no ye ki Osadion. Oh, ye ki adede no vie ye ki e we mu e. You see am say, Genocide, you don run, leave you, say, ah, he mo na ma gbe kwa, he no fit come dey donate sperm, put his sperm for kpekus wey no fit produce again. For dirty kpekus, a kpekus no ho hua. Now you wan come cry, come on, na so una do business. But you no talk am for the video wey you do say, una do business, una dated. Lolekia, na come dey talk am say, una dated. And you have been dating Osadion for a very long time, even when Osadion was still married. So you no fear now. You just on your live video. Who advise you? Give me that kind of advice. No, who are Sisi Ekia. Sisi no Yekia. Oh, Yekia Osadion. Where, who, Yekia Obiora. He to say, no be your womb wey they cut throw away, no gbe ovagbon. You no reach to born Osadion age mate. Wey be say you no only give am kpekus though. You can't even dey beg am make marry you. No soon wu. No dey that wa ragbon Cecilia no ve wa. So you no fear for this social media. You dare come and say, Osadion, he dey owe you money. Una do business together. Ugbe o. Which business una do together? Osadion na businessman. Osadion is a foundation man. I never say I say Osadion na businessman before. Which business you and Osadion come do together? Business Ekia. You don use 100 million take do Ekia business. Now you wan come dey say, make he come give you your money. Wey be me money. He go me a voicemail wala. Ugbe ovagbon. If you want make Osadion give you money, money wey you take beg Osadion say make he marry you, make he marry you as a wife. You want come change am now, you say na business money. If you say na so, say you want that money back, say, okay, since Osadion don gbaga leave you now, say he no fit marry him mother age mate put for house. Osadion don gbaga leave you, and you really need that money. Oh yeah, all the sperm wey Osadion give you, go give am. Hey, Osadion, oh no, do I know me? Osadion ne 38 years, Osadion na do you na radio. Udu henu wara mu no, u henu wara mu ne no va. E ta ibe gogo wo Osadioma wu yu we he. Uhe we ni no poni, uhe we ni no vada. Uhe we ni no nyakon ye ta nya. Uhe no nyakon. E ta ibe gogo wo Osanobua we ke ise we. Ne no Osadioma de yu uhe we. E sperm ya no vion we. E gie gie. The sperm. We go do the calculation now. How much Osadion sperm worth? Osadion sperm. E pass 100 billion euro. If you know say you go pay 100 billion euro back to Osadion for his sperm, then you go get your 100 million. Wa gbe o wa gbon, o ye kia. So my people, it is very obvious say Lolekia, e no go reunion for Spain because of Osadion, because Lolekia no like Osadion. Mo na go see am now. That time when Saga come in, they say, "I like him. We have settled. We have settled." Mo na go see video wey do now. Na him your come out, come dey insult Osadion. Na him be say Lolekia no go Osadion reunion because of Osadion, because Lolekia no like Osadion. Lolekia went to that reunion because of Maleke Bola. Ne Maleke ya wait for good 7 hours for hotel. Lolekia, they say me you no talk o. The God sent him embassy. Some guys wey dey inside, they say me you no talk o. They say because your video dey, our video, we baga agbele kia you here. You, this Cecilia, your toto don dey o. You no know. Eko na nyan we pakara pakara. E hiaro mo hia wa distribute e wa ho ho. E Cecilia Oyekia. Cecilia no Oyekia. SKO Oyekia Osadion. E de de dan. 65 years old woman wey wan marry, you wan make 38 years old boy marry her by all means. Why not me when I so obo? Who does that? Who does that? If mama come call pikin say, "Oh, even my pikin." No, no. Osadion, this woman too old pass you. This woman, na smart, eh, senior, not even senior. You know if you marry this woman. Now you want to carry Mama Osadion come and say, "Mama Osadion, na you no let you, na you dey do this one." Mama Osadion dey the way they open toto for Osadion. No gbe o. Mama Osadion dey the way you use 100 million take dey beg Osadion make marry you. No gun gbe Cecilia. No gun gbe. No su hun gbe wa gbon. Wa gbe hun jan. I dey come, my people. Una bye bye. I don go. I dey go work. If I come later, we'll come talk this matter. See, I mean, no 100 million, because 100 million is on live voice me. Now I will care. Wow, very useless set of people. Lolekia, e don hope, e don say you go reunion for Spain because of Maleke Gbola. Na make you go there. Ashawagba, shawo erin. Uhun zan, pesi o.